Tivrasa amsaini kepal birmani kothmarok rangpushani biani kothmarokno sawi sabaya obohaino kaisa mangpli kasoi pheka khairok susu burichisa constituency ompibai khobjak salthang sorboni ketal kasko kamibo koktono sebenka ketal kasko kamini khungsa nukhung hainosi nok hamjaya nok hamya aboni bisingosi wati phai nokrok kaklai thangbaika abono karibo nukhungo jerok tongo bebakno saksugya sakhamya sako fan karimak obohai birmani koktoma mankhino thangisoika amjainino emle pathanlal jomatia teisubo subo ribukha asuk simia buskani salo jesuk mansak haponi bukhaktibo jobasuya fanahini koktoma thone buskango kok sawi khnarika có đó không phải tặng lại cho mà chúng ta hai cái quay cho nhau không? Quay cho nhau. Đang cũng Wilana sini media friends orang hamba ya fagu tei ibu bagarano pulung ya faro. Tini seng kaskok kami, kaskok ketal kami, kami go sini orang tongnai sini warriors tonggo devosi jomatia. Bo anom ya faro sini pulung kai sama ni, sini kami go belai kena karyo mas sengsa, yak sugya, nukung sugya, oma he borok ni nok bu baik rupiah kan waktu yo no. Hai ni bagai toma khlaiman sar kisa nai pedi bo ano request kheme bai ang tini oroni ompi nogor ni ketal elected emlengai boroni nokhung no phai nai pikha borok kotha tongjago khorok se birisuk tongjago odin sori jomatia prai 75 bosor khana klaijak bisnago bo sana thanga kisa hubu handicap plus mentally retarded borok tei wife of boni bsai kari jakha nobo kunjo jomatia hai na hai boni besala tongjago molinjoy jomatia bobo sugyano bisna klaijak hawa klaijak boni pore boni bahajak jokto lakshmi jomatia bo haine mentally retarded borok sugya borok khorok thanga tongjamani nukhanani rok boroni nogni condition bahaibo taklaini wataigo baikri thangkha belai khana nukung sugya borok omai kese tiprasa rok birman klaijak kami gono guri nei kengke khasi sago maya nangmani haifano yak sukjaya je mansak jorate yang tabok oti sottor sini SDM saben kok slainai sini video be kok slainai bahai ke quick response khlaima borokno bahai ke recovery khaima bahai ke help khaima ani je mansak jorate ang chubanai tei departmentally ba administration bising teibo je mansak jorate chubanai belai khana pathetic condition rok bai khana or jaga jongo sini da uttom sini brahmathani warriors tongo tei yang bo kamini sini mothani tangnai samung tangnai leadership tongo tei joto nor jaga phaima jokoni kami borok lukurok tongbai ge borok chairman tongmani yang basai tongo borok ano khobor khaika ang phaika nai phaika belai kene khariyo sungsa borok ni nog ni mungsa manai sikri kha haise borok bazaro thangai shopping khaigi chagani moto borok ni jehetu borok mentally retarded plus handicap thangbai kha nog bisnago klaijak borok bahai ke maimi sungsa nuk phaika tabok bahai ke khariyo sungsa nog ni utensil okrui nog ni kuna ka proper kuno taisani mani khuni ke sikri jabai kha belai kene khariyo sungsa seng boni bagai joto lukurono koinai jara nai tongnai sini media ni bisiti ang koinai haidi oma haisini takhu bukhurok jodi kalai tongkhangke kring gei
bono yak rongui sosalai ni bagai joto sengsarni borok rok ang koijago joto no faidi ang simi yaw jaga jara sini ma press bisingti jara press meeting bisingti nuk nai rok lukurang bang haganang maya ganang lukurang ang koijago faidi leo faigi borok ni ukulogo basa faidi borok ni ukulogo chubagan ni bagai koijago hambai.